Halo, assalamualaikum guys. Jumpa lagi channel YouTube saya. Ini Prabu. Apa kabarnya kalian semua? Semoga kalian semua sehat walafiat ya guys. Oh ya guys, maaf suaraku masih belum pulih ya guys. Masih batuk sama suaraku serak ya guys. Nah berhubung aku kena batuk, jadi aku pengen makan sambal cung rebus-rebusan ya guys. Ini aku ngerebus kese sama kangkung terus pari ya guys, tapi aku tuh kurang senang pari, tapi aku pengen coba sedikit-sedikit ya guys. Kalau koko apa tuh, kalau sayur tempoyak itu untuk ayam Prabu ya. Kalau aku kurang senang ya, paling sedikit, jangan beda ya.